Selamat malam ayah dan bunda serta buah hati tercinta, apa kabar? Jumpa kembali dalam acara Plong, Apa Kata Dokter. Untuk edisi malam hari ini, saya Ellen Pratiwi kembali hadir untuk Anda. Acara ini merupakan persembahan Pro 2 TVRI Jawa Timur bekerja sama dengan Rumah Sakit Ibu dan Anak Kendang Sari dan juga Rumah Sakit Ibu dan Anak Kendang Sari Mer. Nah, malam hari ini saya Ellen tentu saja hadir bersama seorang dokter. Beliau adalah dokter spesialis anak, yaitu Dr. Arif Wijaya Rosli, spesialis anak yang akan membahas sebuah topik yaitu batuk pada anak, kawan atau lawan. Nah, kalau Anda penasaran dan tertarik dengan tema ini, kemungkinan juga terjadi pada keluarga Anda saat ini. Silakan Anda bisa bergabung di acara Plong Apa Kata Dokter malam hari ini sampai dengan jam 9 malam nanti di nomor telepon 031 5678216. Sekali lagi 031 5678216. Baik, saya Ellen Pratiwi segera menyapa dokter. Selamat malam, Assalamualaikum Dokter Arif. Terima kasih sudah hadir di acara Plong Apa Kata Dokter. Dan tentu saja malam hari ini kita akan membahas tema tentang kesehatan anak ya dokter ya. Sebagai seorang orang tua ya atau peduli dengan kesehatan anak, tentu saja biasanya kalau anak batuk ini utamanya mungkin orang tua yang mungkin baru memiliki momongan anak pertama atau memang belum punya pengalaman sebelumnya, pasti bingung ya kalau mengalami anak sakit. Pengennya sih sehat terus ya dokter ya, tapi karena beberapa hal biasanya anak bayi atau anak kecil itu rutin sekali ke dokter ya, karena kekhawatiran orang tua gitu, apalagi dengan batuk. Nah, kenapa kita tertarik membahas soal batuk ini? Karena dokter juga punya tema yang sangat menarik. Batuk ini bisa menjadi kawan atau lawan, kata dokter begitu. Baik Dokter Arif, kami ingin tahu dulu sebenarnya apa sih yang dikategorikan sebagai batuk itu? Iya. Jadi batuk imbalance suatu mekanisme ya, mekanisme pertahanan tubuh kita terhadap suatu zat atau sesuatu yang mengancam daripada kita. Jadi secara normal saluran napas itu ada, dia produksi lendir yang memang fungsinya untuk menangkap bakteri atau iritan sehingga ditangkap, nempel di lendir itu, kemudian ditangkap dan karena ini mengancam maka dibatukkan dengan refleks kita. Dengan refleks itulah timbulnya batuk. Nah, kapan bisa muncul batuk itu? Kalau memang ada sinyal atau reseptor yang menangkap suatu sinyal. Jadi sinyal seperti bakteri tadi, kemudian lewat jalur sistem saraf, terus kemudian dialirkan ke pusat batuk, kemudian mengirim sinyal lagi ke bagian daripada otot-otot daripada pernapasan, otot itu untuk membatukkan. Nah, ada sinyalnya. Dan di mana sinyal-sinyal itu, reseptor itu di mana letaknya? Ada di hidung, ada di tenggorokan, di faring, di pita suara, kemudian di telinga juga ada, di lambung dan di diafragma. Dan ada kalau ada sesuatu yang mengganggu seperti itu, ada misalnya rangsangan mekanik, rangsangan kimiawi atau perubahan suhu yang mendadak bisa menyebabkan batuk itu. Nah, kalau mungkin pada dewasa kan lebih nyaman karena bukan lebih nyaman, maksudnya bisa disampaikan sakitnya di daerah mana. Ini kalau pada anak-anak biasanya mereka nggak bisa cerita sakitnya di bagian mana gitu. Cuma ya. Bisa menangis saja. Betul. Nangis, apakah sakitnya rewel. di dada atau di tenggorokan? Nah, ini gimana sebagai seorang dokter anak tentunya punya banyak pengalaman untuk bisa mengklasifikasikan tentang batuk pada anak ini. Kira-kira mulai berapa sih anak kecil itu bisa batuk itu dokter? Nah, ini saya mulai sejak neonatus. Itu sudah bisa sampai ya. Anak-anak cukup besar. Nah, kadang-kadang kita bayi kecil aja kadang-kadang dia terbatuk-batuk. Karena apa? Mungkin dia kan bayi baru lahir juga agak hipersensitif ya, jadi bukan dikatakan semuanya alergi enggak, tapi memang hipersensitif dengan adaptasi mungkin begitu kena cuaca itu adaptasi dalam suasana yang baru, mungkin dengan AC yang terlalu dingin sehingga terjadilah hipersekresi daripada mukus cairan. Nah, kalau udah menumpuk dia berusaha membatuk-batukkan. Nah, itu suatu mekanisme daripada tubuh terhadap ini, kalau nggak dibatukkan akan menumpuk sehingga dia menimbulkan sesak. Jadi sejak kecil, kalau katakan umur ya sejak bayi baru lahir sampai anak yang cukup besar
sudah bisa dia batuk kalau dia refleks batuknya normal. Nah, gitu Mbak Ellen. Nah, pada biasanya orang tua pasti panik ya ketika ini kalau yang anak-anak yang belum bisa menyampaikan bayi-bayi gitu ya. Ini sakit apa? Nah, kalau gitu ya. datang ke dokter ini batuk-batuk emang karena gitu. Siapa yang nggak gelisah ya sebagai orang tua apalagi anak pertama yang baru dapat ngomongan gitu ya, pasti akan khawatir. Gelisah. Iya. Dan ya dari anamnesis kan belum bisa ngomong dah. Ya, dari anamnesis mungkin ibunya yang mungkin yang agak sedikit-sedikit yang 1 tahun 2 tahun batuknya munculnya kapan? Lebih hebat di saat apa? Ataukah di malam hari kah? Ataukah di pagi hari toh? Ataukah disertai gejala yang lain? Mungkin ada demam. Ya. Jadi interviewnya ke orang tuanya ya, jadi dokter, kita through anamnesis katanya. Jadi kita memang harus jeli karena memang objek yang kita dapatkan, walaupun anaknya agak besar aja, dia akan bisa mengatakan belum bisa menyampaikan saya dengan sakit di mana, nggak bisa. Jadi harus tajam, dan mungkin harus agak sabar sedikit karena memang satu ngadapin satu memang anaknya yang lagi sakit, dan memang orang tua kan kadang-kadang memang kekhawatiran yang berlebihan. Panik, ya, gelisah, jadi khawatir, agak khawatir yang berlebihan, dan mungkin stres mungkin. Jadi kita menggalinya juga pelan-pelan sambil kita cocokkan nih, apakah ada tanda-tanda infeksi. Nah, dengan mungkin ada demam atau yang berlangsung udah lama, mungkin ada tanda infeksi. 2, apakah mungkin kalau enggak infeksi mungkin ada tanda-tanda alergi atau proses inflamasi yang lain. Ataukah dia ada barang-barang atau benda asing yang masuk, mungkin habis minum susu terus tersedak. Itu bisa suatu sebab. Atau di lingkungan polusinya cukup banyak. Misalnya papanya perokok. Atau itu pengaruh sekali ya, dokter ya. Adiknya merokok. Lah itu perokok atau nikotin ini, zat rokok itu sangat kuat sekali. Jadi emang harus kita lebih tajam untuk mengambil data dari orang tuanya. Itu aja. Baik, nah sekarang kita akan memasuki batuk sebagai kawan atau lawan ya, dokter. Ini mungkin kalau batuk sebagai kawan ini kayaknya mungkin banyak yang bertanya-tanya, kapan batuk itu bisa dikatakan sebagai kawan bagi seorang anak ya? Tentu juga ayah bunda di rumah juga pengen tahu gitu, dokter ya. Silakan. Jadi gini, topik ini saya pilih memang biar tadi presenter yang ini juga Nasisak jadi penasaran. Kok sebagai kawan atau sebagai lawan? Nah, jadi gini, kapan dikatakan sebagai kawan? Nah, ini yang sejak awal sudah saya sampaikan bahwa kalau ada batuk justru menguntungkan kita, karena memang membantu kita, ada zat yang mengancam, ada inhalan atau polusi yang masuk kita, atau debu atau bakteri yang kita tidak ini akan menempel di suatu cairan mukus, dan ini dianggap mengancam kebersihan atau kesehatan kita. Nah, tubuh tahu, maka akan dikeluarkan dengan refleks batuk. Oh, begitu. Nah, ini yang kita maksud. Ini sebagai kawan kita yang membantu kita. Atau alarm bahwa ini ada gangguan nih di saluran napas kita. Kapan kita ini sebagai lawan? Nah, jadi batuk dikatakan lawan karena apa? Dengan mekanisme batuk tersebut atau dengan transmisi melalui batuk ini bisa menularkan penyakit ke sekitar kita, terutama ke anak-anak kita. Seandainya kita sebagai orang tua atau orang dewasa mengidap penyakit yang sangat kita takuti kadang-kadang seperti TB, TBC, tuberkulosis yang aktif. Nah, dia bisa ditularkan dengan batuk. Nah, dan batuk ini saya nggak sengaja, biasa seperti sehari-hari. Lah suatu saat dia punya anak-anak kecil, lah ini dengan transmisi, dengan batuk droplet ini akan menular lewat batuk ini melalui udara ke anaknya. Atau kita lagi flu, atau lagi flu, kita nggak nyaman, virus
kemudian kita tidak memakai APD, alat pelindung diri mestinya, masker atau kita tidak menutup dengan tisu pada saat batuk, dianggap hal yang biasa, batuk biasa, hanya kan menyebarkan virus di sekitar kita. Baik. Nah, ini yang dimaksud dengan lawan, sehingga harus kita atasi nih batuknya. Iya, jadi orang tua mungkin yang mengalami anaknya batuk, disarankan memang tidak panik dulu ya, karena memang akan dicari tahu dulu, akan diinterogasi oleh dokternya, dicek apa hiperanamnesis, kemudian nanti akan diketahui apa penyebabnya. Jadi jangan panik dulu. Kadang-kadang mungkin orang tua ini udah bingung, dikasih obat batuk pada umumnya saja yang beli di pasaran begitu ya, padahal belum tentu cocok ya dokter ya. Baik, kita kan sekarang memasuki batuk itu apa aja gitu ya kategorinya ya, batuk yang bagaimana ya, barangkali dokter bisa sampaikan. Nah, sebelum kita lanjutkan kembali, saya ingatkan barangkali ayah dan bunda ingin menanyakan sesuatu tentang kondisi putra putri Anda tentang batuk ini, silakan di telepon kami 031 5678216, sekali lagi 5678216. Dr. Arief W. Rusli, spesialis anak, akan membantu menjawab pertanyaan Anda tentang seputar batuk ini sampai dengan jam 9 malam ya dokter ya. Baik, kita masuki sekarang sesi kita harus menjelaskan apa itu macam-macam batuk ya. Silahkan dokter. Jadi berdasarkan klasifikasi kita mengenal namanya batuk akut. Batuk akut ya. Yang terjadinya memang kurang dari 2 minggu. Kemudian batuk yang kronik. Kronik dan berulang, biasanya lebih dari 2 minggu, ya, dan sifatnya berulang. Nah, batuk akut itu ya seperti common cold atau influenza yang sering kita dapatin, dan biasanya sembuh sendiri, dan paling lama itu 2 minggu sembuh sendiri. Oh begitu? Iya, sehingga kadang biasanya kita atasi dengan ya simptomatis saja, jadi vitamin, kemudian ya obat batuk ringan aja, dengan nutrisi yang cukup, dia akan sembuh sendiri. Biasanya terbanyak penyebabnya oleh virus. Batuk akut itu tadi ya, baik. Kemudian muncul lagi, ditunggu-tunggu sampai 2 minggu kok enggak sembuh-sembuh nih. Nah, ini harus kita pikirkan. Ini diklasifikasi sebagai batuk kronik yang sifatnya berulang, yang terjadinya lebih dari 2 minggu, atau batuk yang dialami 3 episode dalam 3 bulan terakhir. 3 bulan terakhir berturut-turut. Berarti itu ada fase sembuh nggak dokter di antara 3 bulan itu? Kalau 3 bulan ada fase sembuh. Fase sembuh, nah, tapi kemudian berulang lagi? Iya, bulan ini batuk seminggu, bulan lalu seminggu batuk, seminggu lagi. Sampai 3 bulan? Iya, kita masukkan dalam kategori batuk kronik berulang. Nah, ini kadang-kadang yang terlewatkan. Ya, kita mungkin terlalu buru-buru menganalisis, cuma dianggap suatu batuk akut. Padahal ini prosesnya cukup berulang. Ya, dan juga memang dalam secara teori sih, batuk itu sebenarnya bisa aja anak normal bisa mengalami batuk 6-8 kali dalam 1 tahun. Itu masih dikatakan normal. Oh begitu. Cuma kalau udah berturut-turut begini dan mengganggu sekali atau terjadi lebih dari 2 bulan, harus hati-hati. Harus kita cari sebabnya, apa sih sebabnya. Nah, itu kalau misalnya pertama kali nih datangnya, kita belum tahu nih batuk ini apa jenisnya apa begitu. Tapi kalau dokter hafal, apakah perlu sampai tes darah atau tes laboratorium seperti itu dokter? Kalau masuk di batuk kronik yang sifatnya berulang, ya memang harus kita eksplorasi. Mungkin darah boleh, kemudian harus kita foto, mungkin foto ada juga dada. foto, Nah, mungkin kita juga kita singkirkan apakah dia sudah terpapar oleh penyakit TB. Kita bantu tes untuk mengeksplorasi, mengeksklusi penyakit yang kurang bagus. Ibaratnya yang TB itu yang harus kita singkirkan. Itu kalau juga jangka waktunya 2 minggu tadi ya untuk apa namanya, nggak lama-lama kok nggak sembuh-sembuh ini. Nah, ini orang tua kan selalu tanya, panik, dokter gimana ini, sudah pindah kemana-mana, ibaratnya sudah shopping ya, shopping ke satu dokter, ke dokter lain, obatnya juga sudah obatnya udah berganti-ganti. banyak-banyak, obat sudah kasih ini, antibiotik ini, sudah ini semua, jadi ya itulah orang tua, jadi gelisah dan memang
pengennya anaknya nggak batuk. Betul, begitu berobat langsung sembuh. Betul, betul. Gitu ya. Iya, dan kalau dari kategori batuk ini dokter, tadi penyebabnya mungkin macam-macam ya tadi dokter sebutkan. Ada yang dari udara barangkali atau infeksi atau mungkin bisa disebutkan penyebab-penyebab batuk ini. Yang memang sering infeksi. Infeksi. Jadi kalau infeksi ini karena makanan atau biasanya udara apa ya? Lewat udara. Udara. Bisa infeksi karena virus, bisa infeksi karena bakteri, bisa infeksi karena jamur. Sebabnya banyak juga ya penyebabnya. Kedua mungkin bisa karena faktor alergi atau proses inflamasi yang lain. Jadi bisa karena ada faktor risiko dengan asma, kemudian bisa sinusitis, bisa itu karena faktor alergi, ya. Kemudian bisa ada gangguan dalam bersihan mukosiliar, artinya gini, gangguan dalam sistem pembersihan di saluran nafas. Nah, itu bisa karena memang ada lesi atau kelemahan daripada otot-ototnya. Nah, pasien-pasien dengan cerebral palsy itu ada gangguan kelemahan daripada otot karena kerusakan dari sistem sarafnya. Nah, ada juga itu yang begitu ya, jadi kalau anak normal bisa membatukkan, kalau ini agak sulit membatukkan kelemahan. Ada juga ya, dan itu diketahui dari kecil ada juga ya? Iya, memang kita bisa tahu, oh ini anak dengan CP. Ya, cerebral palsy. Jadi satu memang otot-ototnya lemah semua. Jadi ini pengaruh sekali, sehingga itu tadi agak fungsi mekanisme pertahanan tubuhnya agak lemah, sehingga gampang sekali sakit. Atau sebabnya itu tadi polusi yang sekitar kita, yang kita tidak merasa itu hal yang sangat berbahaya, yaitu asap rokok. Atau rumahnya lagi renovasi. Atau lagi renovasi, bongkaran. Nah, itu diajak ke akhirnya jalan, sering-sering jalan. Terus. Nah, cuma yang saya pesan sekali terutama asap rokok ini. Kalau ini bayi-bayi yang diajak naik motor mungkin di jalan itu juga agak. Ya kalau yang ibaratnya yang kecil-kecil sekali ya saya sarankan hindari ya. Jadi memang apalagi siang-siang yang begitu polusi atau lagi di jalan tinggi-tingginya ya, polutannya itu sedang mungkin tinggi, sangat tidak baik untuk kesehatan. Jadi kalau ngajak anaknya naik motor, mending pagi. Mending pagi atau yang jalan-jalan sepi ya. Begitu di jalan yang tidak terlalu ramai. Nah ini kan kalau tren orang tua sekarang ini banyak mall kan sekarang, mungkin mereka sukanya jalan-jalan gitu. Tapi ini juga menjadi perhatian bagi orang tua bahwa mengajak anak-anak pergi juga harus diperhatikan waktunya ya, supaya nanti anaknya tidak terpapar polusi begitu. Pilih mall yang tidak terlalu ramai. Jadi itu pengaruh sekali. Jadi kadang-kadang jadi kelihatannya di mall itu mewah, bagus, bersih. Ber-AC dingin begitu ya, sejuk. Padahal satu, AC itu kan tertutup semua. Ya, kita kan tidak tahu orang yang datang ke mall, kalau banyak, kan tidak semuanya sehat. Iya, pasti beragam. Ingat dong, berarti ini sebagai lawan nih. Jadi dia yang melihat penyakit itu tidak terasa mengeluarkan atau mengeluarkan bercak rinik atau bakteri atau virus yang sangat merugikan daripada anak-anak. Sementara anak-anak kita yang masih kecil ini rentan sekali atau memang daya tahan tubuhnya kan begitu belum ini ya, sensitif atau begitu rendah. Beda dengan kita yang semuanya sistem imun yang jauh lebih bagus. Nah ini yang sering ya. Jadi pulang dari mall udah anaknya panas, batuk, pilek gitu. Baru gelisah. Baru udah cari dokter. Dari mana Bu? Dari mall berapa hari? Oh ini ikut saya jualan. Tadi kan mamanya punya stand di mall. Baik, kemudian kalau usia ini kita mungkin per kategori ya, bayi yang tadi, kalau mungkin yang besar nanti bisa kita bicarakan di sesi selanjutnya. Pada bayi ini yang agak susah sebenarnya. Ketika bayi batuk atau gelisah pasti nggak bisa tidur ya, orang tua juga nggak bisa tidur. Itu penanganan pertamanya seperti apa sih dokter? Kan banyak alat juga untuk mengambil lendir dan sebagainya. Biasanya mereka nggak bisa mengeluarkan lendirnya itu, betul. Jadi memang terutama memang bayi kecil yang bayi mungkin di bawah 1 tahun ya dokter. Ya. Mbak Ellen sampaikan memang benar banyak yang gelisah. Apalagi satu berkaitan dengan ukuran atau kaliber saluran napasnya. Jadi itu muncul karena saluran napasan yang kecil kan, memang kecil. Sekali, ya.
Kalau ada, nggak usah yang aneh-aneh aja, seperti virus, ya influenza biasa. Dia akan mensekresi cairan yang berlebihan. Sementara saluran napasnya sempit, ya otomatis apa? Sesak anaknya, karena udara yang lewatnya akan tersumbat oleh lendirnya. Betul. Apalagi kalau udah berapa hari tidak ditanganin, ya itu tadi udah gelisah, sesak. Nah, itu yang menjadi penyakit yang serius, yang sangat mengancam jiwa itu. Biasanya makanannya jadi ikut keluar biasanya ya, kalau terbatuk-batuk itu malah gelisah. Muntah, jadi betul. Muntah, dan memang tubuh sih berusaha mengeluarkan, tapi karena memang berlebihan, ya bisa sampai sesak, bisa sampai muntah makanan itu. Jadi untuk penanganan pertama yang jelas mungkin kalau yang seperti itu ya segera bawa ke dokter. Tapi seandainya yang ringan-ringan boleh diberi seperti apa ya, inhalasi lewat bisa digosok-gosokkan seperti ada penghangat untuk melonggarkan buat plong saluran napasnya, kemudian diposisikan kepalanya lebih tinggi sekitar membentuk sudut 30 derajat. Atau kalau anaknya ini agak besar sedikit bisa ditengkurapkan dengan posisi yang ya, dokter? 30 derajat. Dengan hidungnya tidak tertutup ya? Ya, dengan hidung tidak tertutup. Dia akan lebih longgar, dia tidak akan gelisah. Jadi posisi tengkurap itu posisi yang nyaman sekali buat bayi sehingga lebih longgar posisi dia. Jadi dengan syarat dia lebih tinggi. Begitu. Derajatnya menurut sudut 30 derajat di atas bantal ya. Baik, jadi itu ayah dan bunda, jika Anda punya bayi di bawah 1 tahun mengalami batuk, untuk pertolongan pertamanya barangkali dokter ya, diberikan penghangat yang ada di mana, di leher, di dada, di punggung, supaya dia nyaman. Seperti ada namanya, ada cairan seperti NaCl boleh diteteskan di hidungnya untuk membuat lebih encer. Itu bisa membantu, cukup membantu sebelum dibawa ke dokter. Tapi saran saya segera bawa ke dokter. Karena kita nggak pernah tahu kita nggak tahu apa yang terjadi setelah itu. Baik, jadi nanti malah lebih berisiko ya kalau kita tunggu-tunggu ya kadang-kadang. Kalau sudah sampai muntah-muntah biasanya udah panik aja kan. Iya. Padahal itu sebenarnya reaksi ya, belum tentu ada kaitan antara muntah itu dengan batuknya. Jadi memang karena batuk yang berlebihan, otomatis kan ini ada alat bantu otot-otot napas yang ada di sekitar lambung akan memeras juga, bergerak untuk sehingga isi daripada cairan lambung ini keluar, termasuk makanan, susu juga akan termasuk keluar. Begitu ya, dokter. Karena berlebihan kan. Jadi tubuh berusaha untuk mengeluarkan ini lendirnya. Nah, ini ya, ayah dan bunda mudah-mudahan sudah lebih paham tentang hal ini untuk anak-anak yang batuk di usia di bawah 1 tahun. Jadi segera saja dibawa ke dokter sebelum nanti kasihan juga anaknya ya kalau terlalu lama tidak diketahui penyebabnya dan terus mengalami hal-hal seperti itu. Baik, sekarang kita menginjak ke usia yang agak besar dikit, balita atau di bawah 5 tahun. Mungkin mereka sudah makan macam-macam, dokter ya. Jadi coklat, kacang, permen, snack, gorengan. Ini biasanya lebih membuat anak-anak rentan batuk ya. Tambah batuk ya. Baik, kita akan bahas lagi nanti di sesi yang berikutnya ya, dokter ya. Kita akan break sejenak. Baik ayah, bunda, dan buah hati tercinta, acara Plong Apa Kata Dokter untuk malam hari ini akan segera kita lanjutkan kembali setelah yang berikut. Gambarnya jangkrik. Yah, TV-nya masih analog ya? Ganti dong ke digital. Digital? Ya, digital. Tinggal install set-top box, gambar tajam, channel banyak, tanpa iuran bulanan. Hey, gimana? Bagus kan? Gambarnya jangkrik. Hah? Sambut era digital dan nikmati kesempurnaan gambarnya. Dipersembahkan oleh Kominfo dan TVRI. Pro 2 saluran digital TVRI Jawa Timur, Senin malam, pukul 20 waktu Indonesia Barat. Plong, ngobras, ngobrol bareng komunitas. Jadi gimana?
kekeluargaan di sini kan kalau misalnya ada beberapa komunitas yang ketika mereka kopdar yang Oke, saya ajar nanti. Berbagai komunitas akan membuka wacana Anda tentang unik dan indahnya dunia komunitas dan bisa pula berinteraksi dengan pelaku-pelakunya. Pukul 21 WIB, musik kontemplasi, genre EDM, Electro Dance Music. Genre musik yang banyak diminati anak muda juga ada di Pro 2 TVRI Jatim. Anda bisa request dan memilih lagu dan berinteraksi langsung dengan pembawa acara yang akrab. Terima kasih udah stay tune di sini sampai jam 10 udah nemenin Aldo selama 4 jam. Nonton ya. Ada rencana apa hari ini? Hari ini rencanaku yang nonton TV sepuasnya. Ganggu aja nih, lagi asik-asik dalam juga. TV analog, gambar dan suaranya gak jelas. Ini dia. Sudah saatnya kita nonton TV digital. Gambar dan suaranya mantap. Pilihan programnya juga banyak loh. TV digital emang canggih kan? TV digital dari Kominfo. Dipersembahkan oleh Kominfo dan TVRI. Baik, kita lanjutkan kembali. Plong, apa kata dokter malam hari ini bersama saya Ellen Pratiwi dan juga Dr. Arif Wijaya Rusli, spesialis anak. Dan acara ini merupakan kerjasama Pro 2 TVRI Jawa Timur didukung oleh RSIA Kendang Sari dan juga RSIA Kendang Sari Mer. Kita lanjutkan kembali, tema kita malam hari ini adalah tentang batuk pada anak, kawan atau lawan. Nah, kalau Anda punya pertanyaan tentang kondisi putra-putri Anda, barangkali yang saat ini sedang mengalami batuk, silakan Anda bisa interaktif dengan kami, akan dijawab oleh Dr. Arif di 03156782216. 5678216. Kami nantikan pertanyaan-pertanyaan Anda sampai dengan jam 9 malam nanti. Baik Dr. Arif, kita lanjutkan kembali, masih semangat ya malam hari ini kita membahas tentang batuk ini. Tadi sempat terputus, kita lanjutkan kembali untuk batuk pada usia balita ya. Ketika mereka sudah mulai kemana-mana, makan sembarang, sekolah, makannya juga macam-macam, ketemu banyak orang, begitu ya. Itu gimana dokter untuk bisa mengetahui batuk pada anak-anak ini? Ya, jadi memang anak yang balita yang sudah mulai mengetahui jajanan ya, jajanan. Berinteraksi jadi, dengan lingkungan juga ya. Nah, kita harus ingat bahwa pencetus ya yang bisa menyebabkan dari makanan, terutama kan coklat, jadi kacang. Ya, jadi yang ini yang paling sering es krim. Nah, jadi itu yang anak-anak suka semua seperti suka. Dokter. Jadi memang makanan anak semua. Jadi kadang-kadang pasien datang ke saya, kemudian anak usia 5 tahun yang sudah tahu jajan ya, jajan di luar. Nah, datang pertama udah batuk, kemudian waktu kontrol dokter masih batuk nih dokter. Ya, terus saya tanya gimana makanan sehari-harinya. Ini senang sekali coklat dokter. Nah, nggak bisa stop sama sekali lah. Ini ternyata yang jadi masalah. Nah, orang tua kadang-kadang nggak tahu, jadi coklat. Apa yang disenangi anaknya dikasih, maksudnya sayang gitu. Jadi maksudnya sayang, padahal itu faktor pencetus. Ya, jadi seberapa banyak obat yang diberikan dengan tanpa menghindari larangannya pun akan tidak sembuh-sembuh. Begitu. Jadi inilah yang kerjasama antara orang tua dengan komunikasi yang baik dengan dokter akan membantu menyelesaikan masalah anak. Soalnya anak nggak tahu. Nah, sementara orang tua yang sayang sama anaknya selalu memberi apa yang diminta. Kadang-kadang kerupuk, gorengan, ya. Kadang-kadang biar anaknya mau makan atau reward kadang-kadang ya. Kalau nggak nakal nanti mama beliin es krim gitu. Itu kayaknya ya batuknya nggak sembuh-sembuh. Gitu. Nah, ini jadi sebagai faktor pencetus ya. Jadi harus kita ingatkan kembali. Jadi kalau sudah diketahui anak ini sering batuk karena satu bahan makanan tertentu, lebih baik dihindari saja, dialihkan mungkin dengan yang lain ya. Yang lain. Mungkin dengan buah-buahan atau yang lebih natural. Memang anak kecil biasanya juga orang tua sudah jaga nih dokter ya. Tiba-tiba ada ulang tahun teman. Ya, ke satu tempat kita makan-makan, di sana terlihat teman-temannya, lu temanku makan ini, mereka jadi pingin kan dokter ya. Dan itu nggak bisa diantisipasi ya, misalnya minum obat dulu atau apa, nggak bisa ya dokter? Ya nggak apa-apa, minum aja, makan aja, nanti biar cari dokter setelah itu. Jadi mungkin pada saat-saat tertentu kalau memang tidak bisa dihindari. Sebenarnya kalau kondisi sehat,
seperti kayak coklat boleh aja sekali-sekali. Oh, begitu. Kalau nggak alergi sekali nggak ada masalah. Begitu. Tapi kalau pas lagi sakit, saat sakit, lagi batuk, nah makan coklat sedikit pun dia akan jadi lebih hebat, memicu. lebih hebat. Oh begitu. Jadi ayah bunda kalau memang anaknya sedang kondisi baik, makanya kan kadang-kadang lo nggak apa-apa kemarin makan coklatnya nggak apa-apa, hari ini kok sakit. Boleh. Nah, jadi memang tergantung kondisi putra putri ayah bunda ya. Iya. Baik, kemudian apalagi tadi selain coklat, es krim, gorengan. Ya. Nah itu juga. Jadi kemudian kategorinya gimana ya? Kacang gitu. Minuman yang berwarna. Yang mengandung minuman asam berwarna. sitrat, ya. Botol-botol yang ada di itu kan zat pemanisnya, larutan gulanya itu bisa memicu dari batuknya. Baik, kita ada penelpon. Halo, selamat malam. Halo. Iya, selamat malam, dengan ibu siapa? Halo, selamat malam. Halo. Iya, ibu siapa ini? Boleh sebutkan namanya? Halo. Iya, selamat malam. Iya, saya dari Ibu Risma, Surabaya. Ibu Risma di Surabaya. Baik, silakan Ibu. Silakan, langsung pertanyaannya Ibu. Saya mau tanya ini dok. Iya, selamat malam Ibu Risma. Anak saya tuh kan sukanya makan udang. Iya. Nah kalau digoreng itu kadang-kadang suka batuk. Nah. Usia berapa Ibu anaknya? Usia? Anaknya sudah besar sih, sudah SMA. Terus kadang-kadang saya tuh minum es itu ya dok ya. Tertentu juga gitu. Nggak siap minum es saya batuk. Tapi kadang-kadang ada satu es tertentu gitu saya batuk. Iya. Gitu loh. Iya. Jadi kadang-kadang saya, kok makan apa ya gara-gara es itu tadi. Iya. Baru saya terasa. Kalau udah saya stop, baru sembuh. Oke. Itu kenapa ya dok ya? Iya. Apa tenggorokan saya rawan atau gimana ya? Iya. Satu, gini Bu, Bu Risma. Jadi udang itu termasuk seafood itu yang memicu. Jadi bisa menimbulkan dia merangsang ditangkap oleh reseptor batuk bahwa ini kadar histaminnya dalam udang itu cukup tinggi. Ya, jadi kalau melihat seperti itu, kalau nggak makan udang nggak batuk dia. Kemudian dia minum es tertentu. Ya, dalam artian begini, mungkin es yang mungkin kadar larutan gulanya atau pemanisnya dengan pemanis buatan. Ya, mungkin ada asam sitratnya yang merupakan sumber-sumber pemicu dari batuk. Termasuk udang. Udang itu sangat kuat untuk memicu batuk. Dalam artian begini, mungkin anak ibu punya faktor resiko alergi. Nah, dan udang ini yang sangat zat yang sangat kuat sekali. Termasuk kalau ada resiko alergi maka dia akan muncul merangsang sekresi cairan daripada saluran napas itu. Dia produksi berlebihan sehingga apa merangsang daripada sel-sel atau silia-silia ini untuk mengeluarkan cairan ini akhirnya timbullah batuk. Nah kalau udang ini di stop kemudian kasih obat batuk ringan akan sembuh sendiri Bu. Ya, jadi perhatikan bahwa seperti bukan hanya udang aja, mungkin udang, cumi, ya, kacang, ya, coklat itu semua faktor pemicu untuk menimbulkan batuk. Ya, jadi saya kira harus dihindari Bu. Ya, kalau kondisi sehat sekali boleh, tapi ya mungkin sedikit sekali kalau ingin sekali. Tapi kalau biasanya kalau udah ingin suka itu nggak bisa di stop. Akhirnya berlebihan, makan banyak. Akhirnya tengah malam. Biasanya terjadi di malam biasanya Bu, malam muncul batuk biasanya. Itu biasanya khas untuk anak-anak dengan risiko alergi. Iya, begitu Bu Risma, mudah-mudahan bisa menjawab. Jadi memang dihindari dulu, kalau kondisi sedang sehat dan kepingin, boleh tapi nggak boleh banyak-banyak ya Ibu ya. Mudah-mudahan anaknya sehat ya Ibu ya. Ya Bu. Baik, terima kasih. Iya, sama-sama Bu Risma. Selamat malam Bu Risma. Iya, memang
apa namanya makanan ini jadi susah jadi, juga karena kadang-kadang ada faktor kepingin, ada sekali. faktor terpaksa gitu ya karena mungkin adanya makanan itu aja. Cuma memang yang diceritakan Bu Risma memang harus hati-hati kalau memang berlebihan bisa menimbulkan efek samping yang sangat bahaya. Jadi ya tadi bisa sampai kalau seandainya dia punya asma dengan udang itu yang berlebihan bisa sampai terjadi serangan. Bisa ya kalau nggak tertangani ya bisa menimbulkan kematian. Kalau dia punya asma, kemudian kalau ini kadang-kadang Mbak Ellen pernah seperti bibirnya bengkak, angioidem ya itu karena biasanya ya seafood itu yang cukup kuat, apalagi bukan seafood yang segar ya, mungkin di freezer dengan zat pengawet, jadi itu tambah menambah resikonya menjadi semakin jadi besar. Biasanya mungkin makan udang tidak terjadi apa-apa, dengan dapat udang yang tidak segar, muncul reaksi yang berlebihan. Oh begitu, jadi udangnya belum tentu harus salah ya, ternyata ada faktor lain begitu. Iya, betul. Iya, jadi kalau sudah ada pengalaman begitu, memang dokter sarankan dihindari saja ya. Jadi kalau ibu-ibu sudah tahu atau sudah hafal nih kalau habis makan ini nih biasanya anak saya batuk, jadi mending dihindarkan saja sebelum nanti kalau misalnya itu berulang bisa dilakukan tes ya dokter ya. Iya betul. Iya, oke. Nah sekarang ini tadi agak remaja ya, karena itu sudah bisa milih, bisa dikasih tahu. Nah kalau anak kecil biasanya kan agak susah, dilarang nangis. Itu gak apa ya, maksudnya memang harus diberikan pengertian barangkali ya dokter. Pelan-pelan. Tapi saya kira kalau dianya sudah sudah mengalami bahwa kalau makan ini kemudian terjadi batuk, sakit, nggak nyaman. Akhirnya kalau diberitahu dia akan lebih pasti paham. Iya. Begitu sebaiknya kalau anak yang sudah mengerti. Ada pasien-pasien saya, banyak pasien-pasien saya. Kalau dia sakit tuh malah minta ke dokter. Ayo, ke karena dokter. Di mindsetnya dia ketika sakit memang harus periksa. Diobatin. Diobatin. Dan dia rasa nyaman. Setelah nyaman, dia udah seperti biasa. Tapi kalau sakit selalu minta, kapan kita ke dokter? Karena udah merasa tahu, udah ngerti ya. Baik, berarti sebenarnya dari kecil juga bisa diberi pengertian dokter ya. Baik, sekarang saya jadi teringat pemicu yang lainnya untuk alergi yang biasanya seringkali itu adalah telur, susu. Itu sebegitu dahsyatnya kah gitu? Maksudnya itu selalu sering banget saya dengar gitu. Selain seafood tadi dokter. Sama, memang sekelas. Oh sekelas. Telur, jadi setara ya. Susu, jadi telur itu telur ayam ya dokter ya. Telur apa aja. Jadi telur puyuh emang juga termasuk sejenis telur unggas pokoknya. Itu memang pemicu yang cukup kuat. Jadi kadang-kadang anak dengan memang udah riwayat alergi ya udah muncul kadang-kadang pernah Mbak Ellen ada seperti benjolan habis atau di matanya ada seperti bintilan itu itu karena biasanya sering karena doyannya telur setiap hari makan telur pagi sore akhirnya muncul tuh yang biasanya mungkin alergi ringan dengan kadar proteinnya yang sangat tinggi sekali menumpuk kayaknya yaitu sampai kalau orang ke kulit-kulit perencuan muncul kayak bisul-bisul gitu ya dokter. Jadi kuat ya memang untuk telur ini. Nah sekarang susu sapi apakah juga bisa sama juga ya? Jadi itu tadi kadang datang pasien dengan yang grok-grok batuknya grok-grok batuk. Pokoknya setelah ditelusurin ternyata memang di saat awal dia hypersensitif, tapi kenapa kok enggak sembuh-sembuh sekali? Kita evaluasi, memang yang di bawah 1 tahun ya Bu Ellen ya. Jadi ternyata dia alergi susu sapi. Begitu susunya kita ganti dengan tetap susu sapi tapi yang sudah dibuat sedemikian rupa sehingga molekulnya kecil sehingga meminimalkan potensi ini reaksi alerginya sehingga sembuh. Namun ini perlu jangka waktu yang lama. Jadi biasanya setelah setahun jauh lebih bagus. Nah ini mulai menghilang. Nah alergi ini akan membaik dengan bertambahnya usia. Tapi jangan salah,
dengan gejala yang lain, dia muncul seperti pilek muncul di usia 3 tahun. Kalau nggak dikontrol ya, jadi ada namanya perjalanan alerginya. Jadi itu mesti tercatat di rekam medis ya dokter ya. Makanya memang sebaiknya dokternya satu dulu ya kalau anak-anak ini supaya terdata dari awal ya, karena nanti riwayatnya akan ketahuan bagaimana ke depannya. Baik. Nah ini soal makanan. Kemudian untuk pemicu selanjutnya mungkin karena infeksi tadi sudah, alergi sudah, gangguan apa lagi dokter yang bisa menyebabkan batuk ini yang memicu begitu? Ya, jadi ya tadi penyakit dengan kelemahan dari otot-otot sarafnya, jadi kemampuan membersihkan daripada saluran napas itu menurun. Jadi biasanya memang anak dengan keterlambatan tumbuh kembangnya. Jadi anak dengan pos kejang yang lama, yang pernah mengalami kejang yang berulang lama, jadi akhirnya mengalami kerusakan di sebagian dari otaknya, sehingga ya itu tadi ada kesulitan kelemahan untuk otot-otot untuk mengeluarkan lendirnya. Itu ya kasihan juga, jadi memang harus kita bantu ya. Biasanya kita sarankan untuk nebulisasi ya kalau batuk, jadi membantu untuk lebih menguatkan supaya tidak gampang sakit. Dan kalau ini disarankan cukup berhasil pasien-pasien seperti itu ya. Untuk nebul tadi dokter, apakah itu selalu harus dilakukan pada anak yang batuk parah atau bagaimana? Yang dibutuhkan. Yang sama seperti yang tadi ada gangguan bersihan mukoselir itu bagus kalau dibantu dengan nebul. Tapi tidak semua batuk harus diuap. Iya, baik. Jadi memang, tapi biasanya memang kejadian karena si anak sulit bernafas barangkali atau sesak. Atau yang sesak, ya itu harus dibantu. Iya, dokter kita break sejenak. Baik, ayah, bunda, serta buah hati tercinta, kita akan lanjutkan kembali acara kita malam hari ini Plong. Apa kata dokter bersama Dr. Arief W. Rusli malam hari ini setelah kita ikuti yang berikut ini. Kita mulai. Pertama kita masukkan bawang. Oke. Lalu taburi merica secukupnya. Merica. Untuk menambah rasa kita tambahkan jangkrik. Makanya pakai TV digital. Tinggal pasang set-top box, nggak usah ganti TV dan antena. Gambar lebih bagus, suara lebih jernih. Dipersembahkan oleh Kominfo dan TVRI. Pro 2 saluran digital TVRI Jawa Timur, Senin malam. Pukul 20 waktu Indonesia Barat. Plong, ngobras, ngobrol bareng komunitas. Jadi gimana? Maksudnya kekeluargaan di sini kan kalau misalnya ada beberapa komunitas yang ketika mereka kopdar yang saya ajar nanti. Berbagai komunitas akan membuka wacana Anda tentang unik dan indahnya dunia komunitas dan bisa pula berinteraksi dengan pelaku-pelakunya. Pukul 21 WIB. Musik kontemplasi, genre EDM, Electro Dance Music. Genre musik yang banyak diminati anak muda juga ada di Pro 2 TVRI Jatim. Anda bisa request dan memilih lagu dan berinteraksi langsung dengan pembawa acara yang akrab. Terima kasih udah stay tune di sini sampai jam 10 dan nemenin Aldo selama 4 jam. Nonton ya. Pak Budi, masuk. Beneran lewat. Malam Pak RT. Pansip, masuk. Si PT. Iya. Malam Pak RT. Pada mau nonton TV. Di rumah kenapa? Beda Pak RT. Di sini gambarnya bagus, suaranya jernih. Makanya pakai TV digital. Betul, bersiaplah menyongsong era TV digital dari sekarang. Dipersembahkan oleh Kominfo dan TVRI. Ayah, bunda, dan buah hati tercinta, kita lanjutkan kembali Plong. Apa kata dokter malam hari ini di sesi yang terakhir. Masih bersama saya Ellen dan Dr. Arief W. Rusli dengan tema batuk pada anak, kawan atau lawan. Sampai dengan jam 9 malam. Silakan kalau Anda masih ada pertanyaan, kami tunggu interaksi Anda di 0315788216. Baik, kita di sesi yang terakhir dokter, ini masih ada satu masalah juga yang belum kita bahas ya malam hari ini, yaitu tentang batuk yang tidak berhenti, batuk yang terus dan
berulang yang parah gitu ya kondisinya. Itu apa saja yang dikategorikan batuk yang parah bandel ini ya? Jadi ini yang berkaitan dengan awal tadi. Jadi salah satunya sering ini batuk kok enggak sembuh-sembuh. Betul. Nah, sudah ini sampai jalan-jalan, shopping ke dokter A, ke dokter B, ke dokter C sampai suatu saat mungkin kebetulan datang ke saya. Baik. Ini hampir 1 bulan batuknya. Kenapa kok enggak sembuh-sembuh dok? Nah, ini harus kita eksplorasi. Satu, kita singkirkan infeksi yang lama. Kita bantu tes, ternyata enggak. Ya, kemudian kita tes foto dada, foto sinus. Ya, ternyata nih ada satu sinusnya terganggu, ada sinusitisnya. Nah, ketemu nih. Ya, jadi kita atasi sinusnya, kita beri antibiotik, kemudian kita kasih steroid yang topikal yang disemprotin Mbak Ellen. Nah, kemudian kita kontrol 2 minggu. Ternyata memang benar, setelah itu bagus. Nah, 2 minggu bagus. Itu kita lanjutkan sebulan dan selesai. Nah, bisa ya sembuh total. Jadi itu masuk dalam sinusitis. Jadi rhinosinusitis. Ya, sinusitis sendiri pengertiannya adalah adanya infeksi di rongga sinus dan biasanya di maksilaris di sini. Biasanya anak disertai dengan pusing. Nah, kalau ditekan di pipinya sakit. Nah, ini terjadi biasanya usia 3 sampai 5 tahun. Begitu. Nah, tapi dasarnya ada risiko alergi. Awalnya. Jadi ada risiko alergi. Biasanya awalnya itu pileknya nggak sembuh-sembuh, ya. Kemudian batuk yang nggak sembuh-sembuh. Kalau pileknya hebat, ini batuk. Dan juga ada gejala seperti ada cairan atau lendir yang turun ke bawah. Wah, itu bisa turun kenapa dokter? Itu namanya post nasal drip. Jadi post nasal drip itu ada lendir yang dari sinusnya turun ke tenggorokan. Karena ada saluran memang di situ ya. Jadi meluncur kayak seperti ngeleler gitu ya. Hanya yang merangsang batuk. Dan kalau kita periksa memang di faringnya, di tenggorokan bagian belakang ada seperti cobblestone, seperti tonjolan-tonjolannya. Itu menandakan dia batuknya udah berlangsung lama. Kelihatan sekali. Dan kadang-kadang kalau pas kita beruntung ada seperti riak yang di udah kita bisa tebak, oh ini suatu rhinosinusitis. Nah, itu nanti kalau sudah seperti itu diapakan dokter biasa? Kalau dulu mungkin waktu dulu kita invasif sekali, ditusuk, dilubangin ya sinusnya, lewat hidung, gitu. Waktu masih pendidikan dokter muda. Sekarang enggak. Ada teknologi terbaru. Iya, ternyata sekarang tidak invasif sekali. Yaitu disemprot dengan steroid topikal selama 2 minggu, kemudian diberikan antibiotik oral selama 2 minggu juga, kemudian dikasih obat batuk untuk melonggarkan, untuk melancarkan batuknya supaya lebih baik lagi. Dan setelah 2 minggu kemudian akan membaik. Sekarang 1 bulan hilang. Bisa ya, sekarang tidak perlu pakai metode udah pakai yang invasif sekali, sehingga enak buat adiknya dan buat orang tua. Kemudian ada yang dari teknik rehab medik juga disinari, dipanasin. Itu bisa lebih bagus lagi, boleh. Iya. Yang kedua, batuk yang membandel yang sama-sama itu sinusitis yang atau asma yang disertai sinusitis. Jadi bisa barengan ini ya? Bisa. Jadi dasarnya dia punya asma. Dia dasarnya punya asma. Jadi orang tua nggak tahu bahwa anaknya itu asma. Biasanya kejadiannya ya agak besar ya, 3 tahun, 4 tahun. Tapi bisa juga menyerang di bawah itu, di bawah usia 3 tahun. Nah, batuknya udah sembuh-sembuh. Batuknya di saat selalu malam hari. Dan dia kalau lari atau ketawa yang berlebihan batuk. Nah, ini yang harus kita ingat. Harus satu, batuknya kok nggak sembuh-sembuh, batuknya kronik. Batuknya biasanya malam hari munculnya. Kemudian muncul kalau aktivitas. Terus riwayat orang tuanya positif, dia punya risiko alergi. Ya mungkin bukan asma, bukan selalu asma, mungkin eksim, dermatitis, ya, atau mungkin rinitis. Nah, jadi dua-duanya lah ini. Kalau dua orang tua punya risiko asma, maka anak ini punya faktor risiko 60-80% untuk jadinya sakit alergi dengan manifestasi yang berbeda. Nah, misalnya muncul asma, jadi dia nggak tahu nih,
batuk diobatin ke dokternya. Begitu kita tarik ke belakang, loh anak ini setiap bulan tuh batuk nih. Iya, Nah setiap bulan batuk, nah, ini udah berulang. Terus ini datang ke kita lebih dari 2 minggu. Kita evaluasi ternyata kalau anak yang lebih besar, kita tes namanya spirometri. Kita uji fungsi parunya. Alatin spirometri untuk menguji fungsi parunya. Kalau anak-anak di atas 5 tahun, 6 tahun bisa. Ketahuan itu. Jadi ada penyempitan di saluran napas tahu. Ya, jadi akan muncul gambaran obstruksi atau sumbatan di saluran napasnya. Luar biasa. Kemudian kita foto. Ternyata gambaran parunya lebih gelap. Artinya apa? Banyak udara yang terperangkap, keluarnya kurang enak. Oh, begitu. Atau kemudian jantungnya kelihatan tambah lebih langsing. Itu gambaran suatu asma. Baik, apalagi kalau ditambah dengan sinusitis. Waduh, ini sudah kelasnya tambah naik. Iya. Jadi itu harus disarankan opname atau bisa obat jalan, dokter, kalau sudah seperti itu? Kalau kondisi, jadi kan kalau diagnosa asma ada diagnosa kronisitas, ada diagnosa yang akut. Diagnosa kronisitas ini menunjukkan kelasnya. Apakah dia yang kronik, kronik tapi jarang-jarang muncul, namanya intermittent, atau yang persisten. Persisten itu sering berulang, tapi ada kelasnya, ada yang ringan, sedang, berat. Ini nggak masalah untuk kronisnya. Tapi yang harus kapan harus opname? Kalau dia serangan berat. Serangan berat itu udah nggak bisa napas, nggak bisa ngomong, nggak cuma satu kata terpotong-potong, terengah-engah. Lah ini harus dirawat, dinebul, diberi infus, diberi antiinflamasi supaya tertolong. Iya. Nah, ini saya juga ada pengalaman gitu ya, ada saudara itu kalau batuk sampai setengah jam terus begitu. Itu apa itu kategorinya, dokter? Gitu. Jadi ada yang namanya pertussis like, paroksismal. Batuknya tuh nggak berhenti. Kalau lagi batuk, itu jadi, sampai berapa menit panjang sekali. Sampai kadang-kadang, terus kadang-kadang di akhir gitu, tarik nafas, whooping. Jadi itu khas. Itu biasanya pertussis. Pertussis. Atau pertussis like cough. Ini memang kelihatan khas sekali. Nah, ini sebabnya oleh bakteri namanya Chlamydia. Oh, itu disebabkan oleh bakteri. Atau Mycoplasma. Biasanya di anak-anak usia yang agak besar, namun bisa menyerang juga anak-anak sekitar 2 tahun, 3 tahun bisa. Bakteri itu dari mana? Udara? Dari udara. Dari udara. Tadi saya katakan, pertussis bisa diturunkan lewat batuk yang sekitar kita nggak tahu. Sebenarnya pemerintah atau ini sudah membuat vaksin ya. DPT itu salah satu untuk menjaga pertussis. Difteri, DPT itu, P-nya itu pertussis dan T-nya tetanus. Sebenarnya sudah. Kalau anak ini sudah lengkap divaksinasi dengan DPT, untuk kena pertussis bisa kena tapi ringan. Tapi memang akhir-akhir ini banyak kasus pertussis yang sama seperti Mbak Ellen. Ada yang bilang batuk 100 hari. Ya, itulah. Ini batuk 100 hari. Bukan presiden bilang 100 hari batuk jadi, juga ada. Jadi batuk paroksismal yang terus-terusan. Iya. Kadang-kadang sampai begitu hebatnya, sampai ada seperti terjadi perdarahan di subkonjungtiva. Jadi karena memang kuat sekali. Dan memang itu nggak bisa diberhentikan. Nggak bisa, memang. Jadi dan orang tua sangat takut sekali. Dan kadang-kadang sampai muntah. Kalau yang khas sekali soal batuk itu tarik nafasnya, whooping dia. Dan itu tapi bisa disembuhkan ya, bisa, dokter? Jadi bakterinya Iya, jadi ada obat namanya macrolide, golongan macrolide bisa menyembuhkan dengan terapi 1 minggu sampai 10 hari sudah selesai. Dan memang nyata sekali gitu lah. Iya. Jadi setelah dikasih obat itu berhenti. Tapi biasanya kalau itu pada anak-anak ya, kalau pada dewasa mungkin jarang ya, dokter? Kalau pada dewasa jarang. Karena mungkin daya tahan tubuhnya sudah bagus. Lebih kuat, lebih baik. Iya. Kemudian ini tadi juga ada yang menanyakan, sebenarnya kan batuk pada anak nih ya. Anak itu usia berapa sih sebenarnya? Tadi ada ibu-ibu yang anaknya SMA gitu. Ikatan Dokter Anak atau IDAI itu 0 sampai 18 tahun. Jadi 18 tahun itu kalau dari IDAI adalah Ikatan Dokter Anak Indonesia itu 0 sampai 18 0 sampai 18. Jadi anak-anak SMA pun juga bisa masuk. Iya, baik. Tapi
di dalam praktek sehari-hari tergantung rumah sakitnya. Kadang membatasi sampai usia 15 tahun. Nah, di atas 15 tahun baru ikut dokter umum, dokter dewasa. Tapi secara nasional sebenarnya sampai usia 18 tahun. Karena nanti musuhnya kasihan. Sebelahnya bayi-bayi, yang satu udah remaja begitu biasanya. Yang malu anaknya biasanya. Mungkin itu yang jadi pertimbangan. Jadi ada rumah sakit yang menerima pokoknya di atas 15 tahun atau 16 tahun udah masuk di penyakit dalam. Iya, oke, baik. Kalau gitu kita coba review kembali, dokter. Jadi tentang batuk pada anak kawan atau lawan, mungkin bisa disampaikan kembali kenapa terjadi batuk dan mana yang kawan, mana yang lawan, dokter. Jadi gini. Mungkin pemirsa biar jelas batuk jangan terlalu ditakutkan karena memang batuk memproses mekanisme tubuh terhadap suatu ancaman terhadap kesehatan kita sehingga apabila ada debu atau bakteri yang masuk di tubuh kita akan dikeluarkan dengan